АлхӀамдулиллагь, рецц дир Аллагьасе, исламалда вижун кӀодо гьавидал. Свалатги мусалам аварагасде, умматалъе рохел жиндалъун щварав. Цинги даражаби хулафаазул халкъалъул РахӀманас цӀикӀкӀинариги, гьез силкалда хурал тӀолго ихванал щваги макъамалде, мурадлъун бугеб. Бичас нилъее кьураб тӀагӀамалда гъорлъ тӀокӀаб нигӀмат буго хулафаазухъ, хириябщиналъул къадруго хвараб хазина бикьула авлияаца. АхӀмадил файзалъул аквабалги тӀун, муршидас чурула чорокаб къалбу, чорхол замиматал нахъеги росун, гьес лъола каранда кинабго хӀусну. ХӀабибасул нурал ракӀалдеги кьун, рухӀазул инсуца къачӀала мурид, къудратул каламалъ накъишги гьабун, гьесул латӀаифалъ хьвадула зикру. ЛавхӀул МахӀфузалъул хӀукму тӀубалев хӀакъав варис вуго гьев Расуласул, гьудатул умматаз лъураб нух ккурал курамаал руго гьел вализаби. Заман халалъиялъ хисун кколареб силсилату загьаб гьез босун буго сиддикъияб тӀарикъ, ТӀагьал аманат эзухъе кьун буго тӀабигӀинаца. КӀиябго нуралъул аслу цӀунарал, агьлуллагьал ругел тӀаса унарел, аварагасул ирс жидеда хасал хавасал ратулел талихӀ кьуразда. Тамаша, гӀадамаз хал гьабулареб гьанже заманалъул шайихзабазул щеда цӀехолареб гьезул хӀакъикъат хӀакъаб нухалдаса рахъунгутӀизе. Аслу гьечӀеб тӀарикъ уяб батани, абизин дицаги муршид вугилан, шайтӀанияб кашфу гӀолеб батани, ратила мажнунал чанги росабалъ. Месед гӀарцуда гъорлъ гъащ камулареб, камилав къебедас биун тӀечӀони, устарас къачӀарав маъзун гьечӀони, гьесул шайтӀаналъул хӀал камулареб.